Alah, sampai buya suruah buek. Kalau nampak buya nah. Nah, jadi insya Allah tanggal 3 bisuak kita melaksanakan kegiatan yang sama. Jadi, oleh itu, Bapak Ibu yang saya hormati, insya Allah, kalau lai awak samo saiyo satuju, samo-samo mempunyai keinginan untuk bisa memakmurkan daerah awak, kampuang awak, musajik awak, diri sendiri, diri awak, mari kita evaluasi diri. Mari kita bina anak-anak awak. Anak-anak awak banyak kini pamaleh sekolah nah. Dek gara-gara covid kiamat tadi. Covid urang anak sekolah pakai Zoom. Lah tabiaso. Murah je tinggal sekolah. Inyo oleh sebab itu, tentu kito nan basamo-samo. Kito babaliak ka nagari, babaliak ka nagari zaman dahulu. Kok mamak sakaponakan, ponakan samamak, induak sanak, anak sainduak, artinyo apo? Satagah sasirayo. Arti satagah, ndak elok tu doh. Jan dibuek juo kecek Mak Datuak ka buliah. Nan dikecekannyo ka kaponakan ambo urang Sikumbang. Tibo di rumah mangadu anak ko ka ayahnyo. Nah, tahu-tahu langsuang nyo sagak, kecek samo nyo dia makan tu lah, awak, anak awak lo dia tu lah. Itu yang ado kini kadang-kadang, tapi di siko ndak ado anak. Nah, ndak ado siko kan. Ai artinyo lai sasungguah sasiayo. Urang Piliang ado ponakannyo nan indak batua jalannyo, bajalan nan indak luruih, bakato nan indak bana, nampak dek urang Tanjuang. Nampak dek urang Koto, nampak dek urang Caniago, nampak dek urang Sikumbang di pelokannyo. Ah, itu tando awak samamak ka saponakan, ponakan samamak. Kalau ambo dulu ketek-ketek, ambo dulu ketek-ketek di surau, ndak na di surau, surau ka surau, alun sekolah ambo lai. Dek karano karajo ko salah, dibelangnyo nan tuo. Manangih awak pulang, tibo di rumah, dek ang manangih, kecek abak. Awak di anu, di raja, di tu, dibelangnyo, tibo di rumah, dibelangnyo, dek ang, itu a kaba dibelangnyo dek abak. Ah, kalau dapek kini takah tu, neh, katiko ado Mak Datuak ka mulie manegur sanak ponakan awak, kemudian nyo mangadu, jan sampai langsuang mandanga sepihak. Kalau ndak, itu terjadi perpecahan di antara awak. Bapak Ibu mandanga ndak 3 hari yang lewat? Mandanga atau mambaco berita ndak 3 hari yang lewat? Lai. Ha, beritanyo. Dek karano mamak tu ndak saponakan, ponakan ndak samamak. Nan induak ndak saanak, anak ndak sainduak. Ado masalah sepele, bajawek-jawekan. Kemudian, setan mangecek di sinan. Manga lo takuik ang yuang dek induak ko. Awak lo dibantah-bantah, dijawek-jawek, eh. Aku ado, ah, salasai jo, kuai. Kan terjadi, tajak mangecek, pisau mangecek. Kapalo pacah, dado cabiak-cabiak lah tirai. Maningga di tampaik anak jo induak. Padusi anaknyo gadih matah, induaknyo sakaligus sadang awalnyo batanam di sawah. Hah? Asa nak baco berita jo. Di dakek nagari ambo tu, ah. Ha, ha, baco berita. Nan sabaris. Nah, jan sampai tajadi tu di awak baitu di siko. Kalau bahaso keren kini namonyo miskomunikasi. Miskomunikasi itu bisa menyebabkan terjadi perpecahan di antara awak. Apalagi kini banyak urang nan sensitif. Karano apo? Tahun politik masuak. Beko lah dijumpa urang, Pak Maludin dengan Datuak Mulia atau nan lain. Amuah lo diadu-adu urang, beko berarti pacah balah. Ah, ndak bakasapoan. Padahal itu duniawi. Duniawi. Jadi, oleh sebab itu, kito mangajak Bapak Ibu sadonyo, ateh namo ambo mawakili pemerintah daerah Padang Pariaman yang Bapak Ibu amanahkan jadi bupati. Kok namonyo ambo masih mudo, pimpinan daerah kadang-kadang manggebu-gebu ingin nan baiak, ingin nan elok. Dek karano kok ambo baru matah, mudo matah. Umua baru satahun jaguang, darah baru satampok pinang. 53 tahun baru, kenek baru Pak Mimpin tadi nah. Jadi itu kewajiban ambo manyinyiak. Kewajiban ambo untuak kaulangan baliak. Paarek hubungan silaturahim. Jangan sakali-sakali mamutuskan hubungan silaturahim di antara kito. Kalau awak mamutuskan hubungan silaturahim gara-gara ayam sikua, itu ibadah awak, awak motoran. Kemudian nan katigo, sedih lun pulang lai. Oke lah, utang ndak tabayia, utang ndak tabayia, sagalo barang masalah lah pulang, tapi sedih lun pulang. Banyak lah masalah. Wak baru minantu, urusan baru lahia dulu. Biaso nan sedih katigo pulang, jam 11 lah tibo rumah. Ditanyo, "Piak ba, piak ma sedih, piak nan lalok di dalam?" Rupo lah jam 1 ari, sedih ko sudah pulang lai. Namuah lalok. Malaikat lo ado tu. Kalua ka dalam, kalua ka dalam, kawan, namuah lalok motor, sedih lo pulang lai. Bia apak e, bia amak e, mamikia jo baa sedih ko baru, mulai ari ko, lah nak pulang-pulang jo, baa pulang. Namuah lalok motor. Tapi kalau lah pulang sedih, mandam jo, mandam jo. Ah, lah pulang sedih ajo, sampai lah biliak lalok, lah pulang sedih. Baru amuah lalok mato. Ka lalok baru tu, ah. Kalau di dunia, kok ado tigo pakaro ndak amuah lamak. Takah pulo ka bapulang ka rahmatullah. Apabilo ado tigo pakaro nan awak ka bapulang ka rahmatullah, alun batunai dah, ndak amuah dapek sanang ati lai tu, Bapak. Nan partamo, ado barang bautang. Bautang awak, ndak ka dapek awak husnul khatimah, awak bautang. Nan kaduo, ado barang basalang nan bapulangan lai. Ndak ado ka lamak, ndak ado ka dapek sanang ati lah. Nan katigo, sedih lah bapulang lah. Utang lai lah babayia. Barang basalang lah bapulangan. Tapi sedih bapulang lai. Indak ado dapek doh sanang ati. Ah, tu kalau ka mati nan tigo tadi ko. Partamo, utang, ah, utang. Ah, utang lah ka Tuhan. Mode sumbayang, nan lun bakada-kada lai bautang awak. Bara sumbayang tingga. Etong lai lah awak, bilo mulai balia baka awak, ah, bara taun tingga sumbayang awak. Wajib mangkada awak. Kalau ndak dikada, ndak diganti, bautang. Singsa awak nanti wakatu innalillah. Nah, padahal, bara banyak kaum ibu-ibu ko, ibu ko bautang lah sudah sumbayang tadi, Pak. Apolai nan banyak anak, anak 12 baranak, tiok masuak ka paso taruih, lah masuak paso ni baranak, masuak paso ni baranak, anak 12, 12 kali, bara, 12 bulan. Ah, satahun ya. Tiok ka paso ni baranak nenek. Anak tu 12 urang. Lah 12 bulan, eh. Satahun panuah nyo manganti puaso. Alah manganti tu. Nan baranak 12. Tu nan baranak 12 tu. Nan tu lah. Nan baranak 12 ko lapan, eh, nah, tu lah parah nyo mambayia utang. Ah, sumbayang lai. Sumbayang nan tingga wakatu jadi anak daro. Kadang ndak jadi anak daro, jadi sumandan, eh, sumbayang tingga. Kadang kalau jadi sumandan, pai baralek bana, deh, tingga lo sumbayang. Urang baralek, inyo nan baralek sumbayang. Bakada nan tu. Lah bakada tu. Hoi. Lah bakada sumbayang nan tingga. Ini jauah, memang boleh bagi, bakada. Wajib mangkada awak. Baa caro mangkadaan? Ha, nan rancak caro mangkada duo kali sumbayang tiok iko, Mak. Sumbayang subuah awak kini adaan, sudah tu sumbayang lo ciek lai kadaan. Bara taun tingga? Tingga 2 taun. Salamo 2 taun, balampih taruih sumbayang buek kadaan ciek, kadaan ciek. Takah pulo zuhur, sudah zuhur adaan, mandoa sampai tukuian, tu takah lo baliak, ha, kadaan lai. Takah tu caro maansua utang, lai baansua utang ko. Puaso lai baansua. Ha, iyo tu. Untuang-untuang maki-maki lunaih. Cameh awak kok ndak lunaih. Bautang awak, tu satu, baparutang. Nan kaduo tu barang salang pasalang. Anu basalang, kalau Datin Uya banyak nan disalang. Kok kancah lah, talenang lah, piyuah lah, tajak lah nan disalang. Tapi kalau ka bapulang ka rahmatullah, a nan disalang ka Tuhan nan bapulangan. Hayai ilmu kudarat, samiak basir kalam. Tu barang pasalang sajo tu, lah bapulangan. Bilo pulangan tu, ndak wakatu ka innalillahi bapulangan. Kini-kini ansua pulangan. Jan ditunggu tibo Izrail datang. Mulai kini pun sudah pulang-pulang lah barang nan basalang. Ndak ado lai punyo awak, sia lah, kata. Mano punyo awak tu tungguan ka ciek. Ndak ado punyo awak. Kok tangan, kok tangan urang awak. Iyo tangan urang awak. Kok kaki, kaki urang. Iduang, iduang urang. Muncuang, muncuang urang. Mato, mato urang. Talingo, talingo urang. Kapalo, kapalo urang. Bantuak, jo bantuak-bantuak, bantuak urang. Ndak ado nan bantuak awak. Aratinyo apo? Sado di awak ko, ha? Samanjak dari rukun sampai ka ampu kaki, ndak ado punyo awak, punyo Allah samo sakali. Lillahi ma fis samawati wal ard. Milik Allah nan ado di langik jo nan ado di bumi. Ama punyo awak. Mako pulanglah sagalo barang pasalang. Nah, baru aman awak. Bilo tu, kini mulai mamulangan. Kok ndak pandai lo baa caro mamulangan tidaknyo. Tu mako guru kito di siko tu batanyo baa caro mamulangannyo. Kadang tu ndak pandai caro mamulangannyo. Tasingguang lo urang punyo, eh. Hah? Ndak pandai mulang, tasingguang lo urang punyo, eh. Ah, iyo, tasingguang lo urang punyo, caro pulangnyo lah sudah, salam, salam tajak ajo. Ah, kau tajak kau. Mangih lo urang punyo, eh, iyo bacaro, iyo bacaro lo mamulangannyo. Iyolah. Ah, dicari kito tamui guru kito nan di siko, baa pulang mamulangan caro. Oh, nan katigo sidi lah pulang. Ndak ado utang, sagalo utang lah babayia. Sagalo barang pasalang lah bapulangan, pi sidi lun pulang lai. Nunyo sanang. Baa pulang sidi tu. Kalau ka innalillahi sidi tu. Ah, paham nan ado di dalam dado. Lah di siko paham awak nan ditarimo dari guru. Lah satu dalam pandangan. Qul huwallahu ahad, la ilaha illallah. Barulah duduak sidi di sinan, baru sanang awak berpulang. Farauhun wa raihanun wa jannatun naim. Dapek sanang di baliak nan sanang. Ah, baliak pegang. Di Nabi, di Isra Mi'rajkan baumua 51 tahun tu, tu guno paedah dek awak di ateh hikmah. Kalau lah ado awak baumua di ateh 50, tu lah tuo awak, tu lah mudo awak, baik. Pabanyaklah untuak maampiekan diri kapado Allah. Kemudian, Nabi dibadah dado. Ka Isra dan Mi'raj, Nabi akan bertemu dengan Allah, dibarasiahan dado Nabi tu. Dibarasuah hati Nabi tigo kali jo aia Zamzam. Dibasuah hati tigo kali jo aia Zamzam. Dibarasiahan dado. Baa mangko dibasuah, baa mangko dibarasiahan, awak ambiak lo di sinan. Nabi ndak bisa bertemu dengan Allah, diambiak hikmah awak ndak ka bisa bertemu dengan Allah, apabilo ndak suci awak, apabilo ndak barasiah, ndak amuah bertemu dengan Allah. Nabi Isra dan Mi'raj, ka Mi'raj itu tu, Babasuah sabarasiah-barasiah. Awak ka mi'raj lo, mi'raj lo. As-salatu mi'raji lil mu'minin. Sumbayang itu adolah mi'rajnyo urang mukmin. Kalau ingin nyo mi'raj lo bertemu dengan Allah, awak barasiahlah hati awak, mulai daripado lua sampai ka dalam. Tigo kali basuah itu, Bapak. Basuah syariat, basuah tarekat, basuah hakikat. Syariat sajo nan dibasuah, tarekat ndak barasiah, ndak amuah bertemu dengan Allah. Nyo baru barasiah katigo-tigo, mulai daripado syariat, tarekat, hakikat, sampono barasiah, sampono jilah, baru dibawo as-salatu mi'raji lil mu'minin, bertemu dengan Allah. Dibaco di sinan, at-tahiyatul mubarakatuh. Assalamu alaika, bertemu ambo dengan Allah. Kalau indak, ndak bertemu. Ha, sabab awak kumuah, ndak barasiah. Di syariat dibarasiahan. Ha, syariat. Syariat dibasuah. Tarekat dibasuah. Hakikat juo dibarasiahan. Basuah syariat. Aratinyo dibarasiahan, dikameh-kamehan syariat awak. Syariat lah bakamehan. Kalau ndak kameh syariat ka sumbayang manga awak dulu. Ah, syariat ka sumbayang bauduak awak. Basuci dulu. Basuci awak, sudah tu bauduak. Tu syariat. Tiok ka sumbayang basuci awak. Cepok. Tu istinja, nawaitu istinja, doa. Ni baco. Ha, kalau dapek ka bauduak tu, setelah basuci tu, ha, dijapuik lubang anus tu, dimasuakan jari ko agak sabuku ka dalam. Kanapa tu? Manjapuik nan ka kalua satangah jam sasudah tu. Duduak lah, dikaruak dimasuakan agak saweh. Kondangan saweh satangah weh. Manga manunja nan ka jatuah. Kalau indak, tu mako dalam sumbayang baru takabia, Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Alah tu taraso pamobek nan ka kalua. Anu ka kalua tadi, Pak. Kantuik. Ko apo-apo lah, ko kantuik, ko alah raso nan ka kalua. Ah, tu mako disunatkan manduduak saketek. Manjapuik nan ka kalua satangah jam lai ka kalua, dicapekan kalua saketek. Ah, tu manduduak. Jawab ko ndak tu mako batan bauduak je, langsuang bacebok lua je. Ah, tu mako bangun Fatihah je bangun, eh. Lalu taraso nan dari tadi tu. Mau Fatihah bangun sudah cebok. Alun sarakaat lah. Lah taraso nan nak takantuik. Mau ka mano awak? Tu kalau taraso kantuik dalam sumbayang ni buliah dilapehan. Buliah dilapehan tu? Ndak buliah dilapehan tu. Haram dilapehan kok taraso kantuik dipancanyo kantuik dalam sumbayang, haram tu. Seakan-akan urang anu munafik awak barolok-olok dalam baribadah awak. Tapi sabalun sumbayang, alun takabia awak ado taraso. Wajib mamancan, makaruah manahan. Taraso lah. Walun takbir, rukuk ka berjamaah. Oh, imam lah angkek takbir ihram, Allahu Akbar, kato imam. Awak ka sabo, sudah manduduak lagi-lagi awak. Taraso nyo ka kalua, awak tahan, makruh hukum manahan situ tu. Oh, wajib awak mamancan capek, ulang duduak baliak. Ado awak kajian takabir imam, tapi manahan jatuah. Tapi kalau dalam sumbayang tumbuah raso ka kalua, ndak lo buliah dipancan lah. Wajib manahan. Ha, mambasuah syariat, dibarasiahan syariat. Bauduak awak, tahu awak bateh-bateh uduak nan paralu, a sunaik dalam uduak, a nan mambatalkan uduak. Tu mambasuah syariat. Ni tantu nan mambatalkan uduak. Nah, sapa nan mambatalkan uduak saya? Anu mambatalkan uduak. Nak bilang lo orang. Nah, latihan untuk lima mangkuk siang tadi, Bang. Ha, sapa nan mambatalkan uduak? Ni dapek. Batal uduak ko kaluar sasuatu daripado duo jalan. Perbuatan itu. Waduh, kalua sasuatu daripado duo jalan, kubua dan lubua, koa-koa kalua, batal tu. Kantuik tamasuak jo nan lain pado itu, kalua jaguang, kalua umpamo. Manga jaguang, ameh kalua sagadang jaguang. Dari lubang nan kapundan tadi ko kalua ameh sagadang jaguang, barasiah kalua, ndak batumbang kalua, tetap batal juo. Nan kalua di lubang nan duo tu, tu mambatalkan wuduak. Tu batal wuduak. Kemudian batal wuduak basentuhan kulik laki-laki dan perempuan yang sah kawin. Batal wuduak. Tapi kalau babateh jo kain, ndak batal. Kalau rambuik e balatah tasingguang di awak, awak, awak panyang, yo. Awak sudah baduo, tibo rambuik bini tadi ka muko awak. Batal duo tu? Ndak, ndak batal duo. Atau kuku e panjang, ado tangah meter kuku e tadi, Bang. Bini awak ko kuku e panjang. Awak ka sumbayang, sudah manari kusuk-kusuk kuku e tu, Bang. Ndak batal duo. Atau gigi e balago jo gigi awak. Namuah lah balago tu. Bana pulo. Awak dari dalam WC sudah baduo. Ampulai awak ka masuak WC. Di pintu kamar mandi ko batamu, balago gigi. Tak. Ha? Ayo, ampulai awak mancuang, rumah mancuang lah. Balago gigi e. Ha, ndak batal buek tu doh. Taruih tu lah sumbayang. Ha, nyo, awak paratian ciek nyo. Nan mambatalkan wuduak apo? Bersentuhan kulit. Ndak apo-apo. Lain pado tu ndak batal. Ah, tu basuah sareat namo tu ibu dan bapak, tahu awak nyo tu. Kok sudah maambiak wuduak, awak ka naiak ka kemah, kok di lua ambiak wuduak. Ha, tantu anjiang. Bawa tu. Batal tu. Awak sudah ambiak wuduak, ka naiak ka kemah. Lalu anjiang, tantu anjiang tadi, Pak. Ha? Awak sudah maambiak wuduak. Ha, tantu anjiang. Batal wuduak awak? Ndak. Kini awak sudah maambiak wuduak, tantu anjiang tu ka awak. Batal tu? Cubo kiro batal. Indak batal wuduak. Ha, ko nan basuah sareat. Kecek awak batal salamo ko tantu anjiang ka awak, awak sudah maambiak wuduak, indak batal. Sini-sini, ganjil tu. Di urang salamo ko, kalau tantu anjiang tu batal, weh, indak batal. Apa tu, gini, Pak. Ah, kaki, Pak. Kalau tu anjiang bantuak awak sadang wuduak, indak batal juo awak, ibu dan bapak. Cuman lah, awak berhadas besar. Buliah wuduak ndak batal, ma nan tantu tantang anjiang tadi tu dibasuah tujuah kali, salah satu dengan tanah. Tantang tasingguang tadi tu, neh, nan wuduak ndak batal doh. Mudah. Kalau seandainyo awak basingguang jo anjiang, babasuah tantang nan bageso tadi tu, tu tujuah kali, salah satu jo tanah. Kalau seandainyo bageso awak jo anjiang, anjiang tadi kariang, awak kariang, ndak baa-baa doh. No problem, ndak masalah. Awak kariang. Nan anjiang tadi bulu e kariang lah, bageso, bati awak jo bulu anjiang tadi. Banajih awak tu, ndak? Ndak baa tu. Barasiah. Tapi apabilo basah salah satu e, anjiang basah, awak kariang, basegol. Ha, tu, so tujuah kali salah satu dengan tanah. Atau awak nan basah, anjiang kariang, bageso. Ha, tu basuah tujuah kali salah satu dengan. Tapi kok kariang samo kariang, ndak mambasuah tujuah kali. Ha, tu basuah sareat tu, ibu bapak. Syariat ko kalau ndak barasiah, ndak kameh, ndak lo tuntas untuak kateh. Mambatang uduak jo panjang kaji. Alun beko lai sudah maambiak uduak nan mambatang uduak ko tambahan manyantuah kubul adami atau dubur adami. Diawai jo batin talapak tangan, batal uduak awak. Disentuh kubul adami atau dubur adami atau kuliliang kubul dubur, batal uduak. Bilo diawai jo batin talapak tangan. Ko talapak tangan namo urang. Nan tapak tangan tu kuat. Mulai dari pulau pagalangan ko tapak tangan. Iko banamo pungguang tapak tangan. Nan iko banamo batin tapak tangan. Diawai dek awak, kubul adami jo batin ko, ko, mako batal uduak. Piko jo pungguang indak? Awak umpamo contoh, kadang-kadang awak sudah mandi cucu awak, batapuak-tapuak pintu, manyawab, "Masih awak, masih awak, masih awak." Batapuak-tapuak pintu, sudah mandi, sudah nyam, sudah mandi. Ah, batal uduak awak. Kok sudah uduak ka mandi? Sudah uduak awak buek tu batal uduak awak. Uduak baliak. Atau kini cucu laki-laki sudah mandi, batelanjang-telanjang, ah, bawai awak tu. Nah, ting, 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 ting. Batal uduak. Kan bawai tu batin tapak tangan lah kubul. Atau kubul awak nan diawai. Ado urang mawai kubul awak sudah ambiak uduak. Atau dubur awak. Lai, tibo batal awak tu, Pak. Awak sudah ambiak uduak. Taraso batal tu siko, Pak. Dikaluak di lua, Pak. Lah bakuampeh, Pak. Alun juo lai. Urang lah mulai jo lah tu. Kok tahu jo mangawik sakali kawan, dek kubur ang cek kawan. Kok takai tu lah banti mangawik. Ah, tapaso baru bamasuakan ka dalam kuaik lamak. Ndak sadang, ndak kueh lo dari baliak kain, ndak bamasuak ka dalam. Ah, dikaluak ka dalam tagawi di koko batal uduak. Atau surin tadi tu dah taraso batal. Nak murid takai kuaik lua tu. Ndak sadang tu. Bakaluak. Ah, batal uduak. Nyo ko kecewa ko ndak babahaya, tapi pado uduak lah batal. Tapi kalau iko pungguang tapak tangan lah batal. Ko ado bacicin akiak awak katigo siko ko. Ah, kaluak lah dalam laluan tu. Mako akiak tu sinan. Kenapa tu? Ah, uduak lah batal lah. Nanti ado ilmu. Ah, basuah syariat. Dibarasiahan syariat. Kaji-kaji di bawah sabananyo, tapi walaupun di bawah ko janjang awal, Bapak Ibu Bapak, kalau ndak tuntas janjang nan partamo ko, ndak bisa malompek janjang kaduo, Pak. Baru ditambahi kato, kalau ndak barasiah lo mulai nan tigo ko, Pak, ndak ka bisa awak mi'raj bartamu dengan Allah. Jalan untuak masuak ka sarugo urang amal saliah. Urang nak masuak ka sarugo urang. Iyo, jalannyo amal saliah. Tapi kalau nan ndak sampai ka hadirat Allah, jalannyo adab nan sampai. Ndak tahu amal saliah tu. Di batu tingkek ilmu tu, Pak. Bajanjang-janjang. Ndak amuah dilemoh ciek doh. Ndak bisa bapunta baguluang, bakabang mangkuik kain, gasak ka suka ka sumua doh. Bok-bok-bok barang. Ha, jadi basuah tigo kali hati Nabi. Bara basuah tigo kali? Basuah jawab, basuah syariat, basuah tarekat, basuah hakikat. Dan Nabi babadah dago ko dalam sajarah ado lo limo. Tasabuik di dalam kitab Ahmad Nadir ampek kali. Wa sadda sadra Mustafa wa huwa fi darabani Saidun bi ghairi madihati. Tasakahu wa huwa ibnu asra summa fi lailati mi'raji summa basati. Badah dago Nabi tu nan partamo kali baumua 2 taun labiah kurang, di rumah ibu susu e banamo Halimah Sa'diyah. Tu partamo badah. Dan badah wakatu Mi'raj tu badah yang tarakhir. Badah yang tarakhir wakatu Mi'raj. Badah partamo wakatu baumua labiah kurang 2 taun. Ha, di awak lai ado badah tu, awak. Kalau ndak ado nan babadah, capeklah babadah. Badah lah capek. Kok ndak pandai caro badah, awak tanyo ka guru-guru, buya-buya awak di situ. Tu guno kito basyukur ado buya-buya di kampuang awak banyak, dapek tampek batanyo. Oh, kadang-kadang awak kan ungeh lah. Nak lamuah batanyo. Mancaliak buya tu atau guru-guru tu ketek pado awak, sangkek jo cucu, nampak tu samo gadang jo anak. Awak anggan lo batanyo. Ha, ko paliang malang urang Ibilih nan sombong tu, lamuah batanyo, padahal nyo jaleh tibo ilmu padahal. Nah, buliah. Di Nabi dibadah dadoe, dibarasiahan hati, karano supayo nak barasiah hati tadi, Pak, dibuang sagumpal darah nan banamo arakatus sauda. Darah hitam yang baku dibuang. Tampek basigayuik setan Ibilih di sinan. Tu nan dilantiangan, dibasuah di Nabi ko sabarasiah-barasiah jo aia talago Zamzam. Babayo aia talago Zamzam. Babasuah kanai aia Zamzam ko jilah barasiah. Di awak kalau nak mambasuah-basuah, aia Zamzam ko, ko basuahlah ka dado. Ko pulang dunsanak awak dari Tanah Suci, ha, basuahlah dado jo aia Zamzam. Basuah hati. Nabi babasuah aia Zamzam tu, ibu bapak, itu aia yang nomor duo hebat. Nomor duo kualitasnyo terhebat aia talago Zamzam tu. Kalau nan partamo aia yang terhebat, iyo labiah rancak apo? Aia nan kalua di salok jari Nabi. Itu pernah terjadi wakatu Nabi singgah di suatu tangah padang bernamo Padang Hudaibiyah. Samo jo sahabat-sahabat, baranti Nabi wakatu masuak. A, kato sahabat, "Ya Rasulullah, aia ndak ado wakatu masuak." A, kato Rasulullah, "Sia nan ado punyo tapuang aia? Sia nan ado punyo kantong aia?" Kantong aia ndak ember, ndak kajawa, ndak deregen, ndak baskom, aia. Kulik unto nan lah disamak, sakian rapi, sahinggo dimasuakan aia, ndak kalua aia. Wah, hebat urang manjaik wakatu itu. Ah, sia nan punyo, kato Rasulullah. Ado, ya Rasulullah. Ado apo? Cuman aia lu abih. Bawa kamari, kato Rasulullah. Diagiah ka Rasulullah. Diambiak dek Nabi, dimasuakan tangan ka dalam. Disogok dek Nabi ka dalam tangan. Hasbiyallah ni'mal wakil. Nyo panjang tu, tu tanggak leh, ujuang tapi sangajo sadikit kurang baco. Kok mutar, ya? Basah buku tu. Ah, ya. Ajalah, tak enak. Kalua aia di salok jari Nabi ka. Malanjuik aia ko kaja, sabaik nan minum, minum, nan mandi, mandi. Sahinggo sabaik nan patah-patah tulang, nan luko-luko sudah parang cekak wakatu tu. Lansuang. Ha, nan kulik-kulik kayu buek ko, kan banyak nan kayu buek kini ko, Pak. Ha, dibasuah jo aia nan kalua di salok jari Nabi ko, makin corong baliak. Tapi saat itu tu, dan sakali tu lo dalam sajarah aia kalua di salok jari Nabi. Awak nak tuo ko nak baliak mudo lai ado ubek? Ado. Aia salok jari Nabi. Mandi jo aia tu tu, minum jo aia tu, segar bugar baliak, baliak mudo awak baliak. Sabaiknyo nan sudah baparang luko, sehat, sembuh luko nan suah. Nan patah cegak baliak, takilo baliak, baliak. Kini ko kalau urang cari, tu nan payah nyo ado aia tu nyo. Tapi aia tu kama dicari? Ah, tu jadi masalah awak ni kan. Wakatu tu tu, sampai sudah aia tu tu dimasuakan ka dalam tampek kantong aia tu sampai malimpah, jatuah ka tanah, lakuang tanah, sampai manjadi talago. Dan sampai kini masih bisa dilihat bekasnyo. Lah pai Tuanku mungkin. Lun, malah lun, mungkin bo cerito dari guru lun mancaliak bekas tu, bo. Pado buya-buya kito nan di siko, nan lah pai ka Tanah Suci, mungkin lah dicaliak jajak aia, jajak aia nan jatuah daripado tangan Nabi tu di sinan. Banamo Jaibiyah Hudaibiyah, talago di tangah padang Hudaibiyah. Tu aia nomor satu kualitas. Baru sabuik di dalam syair, "Afdalul muyahu ma'an kan nabai min bainil asabi'in nabiyyil muttaba. Yalihu ma'an zamzami wal kausari familu misri summa baqiyil anhar." Sarancak-rancak aia, saafdal-afdal aia adolah aia nan kalua di salo jari Nabi. Kemudian aia yang afdal nan nomor duo, aia talago Zamzam. Nan katigo, aia kualitas yang hebat, aia talago Kausar, kalah aia Kausar dek aia talago Zamzam. Dalam riwayat dinyatoan, aia talago Zamzam tu ulua di dalam sarugo. Tapi kok ado rasaki tibo dimakan, ti jan mampu lah dalam talago, anu tu, talago Zamzam tu, kecek tuanku dulu di sarugo. Ah, ndak ka sarugo tibo awak lah. Babulan pulang awak. Pulang. Ha, nan katigo, aia nan kaampek, aia Sungai Nil nan barado di Mesir. Itu nomor ampek kualitasnyo. Dan yang kalimo, aia baki babarapo sungai. Sabuiklah sagalo sungai nan ado. Ha, tu samo kualitasnyo. Ha, apo dah itu? Oh, minum dah, awih awak. Minum lebih deh. Buek palak-palak, mambu awak. Juo, bubuah baju disasah, barasiah. Ha, tu kualitasnyo tu. Tapi nan ka mancegah panyakik, ado lah. Tapi kalau aia Zamzam, bisa. Hati nan kumuah ko basuahlah jo aia Zamzam. Tapi jan tubiah lah jo pisau nan doa ko, ko. Baa caro dek awak kini ko? Buek dulu sanak mambawa aia Zamzam pulang. Kok iyo gunong, iyo bana boneh aia Zamzam, ah. Ndak dipituan urang, eh. Ah, baniaiklah, bacolah doa pambasuah hati nan kumuah ko. Untuak wuwuik sagalo daki ati, kok barasiah ati awak. Jilah ati. Kalau lah jilah ati ibu dan bapak, ah, baru amuah ati ko dibawo khusyuk ingek kapado Allah Subhanahu wa Taala. Tapi kok kumuah atinyo, bakaruik-karuik atinyo, dibawo ingek kapado Allah, dibawo zikir kapado Allah, padolah ka malangiak ka di awak, mamatuih paham awak, ndak amuah tanang ati ko ingek kapado Allah. Kalimah bakato kalimah, nan ati lala kingking ka main. Cubolah raso tu dah. Baraso salamo ko awak bazikir awak. Ha, laki-laki baco kalimah la ilaha illallah dan sumbayang baco jambu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi nan hati jauah daripado ingek kapado Allah. Ah, sabab hati ko panuah dek karek-karek doso. Namuah tenang, yo paralu barasiah. Di sumbayang awak nan lala-lala tu panyabab apo tu? Barasiah indak sampono barasiah. Bauduak di lua, barasiah di lua, ka dalam kumuah, ka dalam bakaruik, ka dalam bakarapaan di dalam. Nu sumbayang bajamaah, nu bangih ka imam, ka ungku nan jadi imam tu, kecek urang jadi. Kan dia tapaso, dia di kampuang, apa baca dari rumah, sumbayang. Terus yang tarawih, ya. Ada maleh di ungku tu imam tarawih, bala dari kampuang, inyo jadi imam. Mun dah kueh, kan, misal, kita jadi, sudah tarawih, dari rumah, sudah tarawih, rumah, soal apa, percaya? Ah, tu ndak ado perbedaan, Pak. Di sampono basuahan, barasiah. Kalau ndak ado barasiah, Pak. Pandai-pandai awak ni, pun sumbayang lah, pandai tu, tu, itu mako kito salalu datang ka guru awak, baulang awak tu. Bilo wirid siko, Pak? Ado wirid siko? Lai. Tiok patang Kamih. Jo patang Sinayan. Duo kali wirid siko, yo. Oh, alhamdulillah. Ko yo lah sampono cerdas angek-angek siko. Duo kali wirid saminggu. Salut namo. Koyo mo badago kaji tabo. Amo tapahaman sagalo nan diagiah dek guru. Duo kali ulang, tapi nan lain sakali ulang dalam saminggu tu. Ah, dalam baulang pangajian ko, dalam manuntuik ilmu ko, ha, nan baulang tiok mangaji kami ulang bawirid ko, ha. Aku yo manataki wak bunuah tu mamparasuah hati, mambarasiahan jiwa awak. Jo ilmu tasawuf nan kito tarimo daripado guru, pambarasiahan ati, hati awak ko ndak amuah barasiah, ndak amuah kinclong, kalau dengan tidak pakai deterjen bernamo tasawuf. Deterjen untuak pambasuah hati, karek hati, ko amuah tasawuf. Kalau karek-karek nan mambandel di kain, ah, pakai beklin. Kalau di ati, ah, beklin, eh. Ah, ilmu tasawuf. At-tasawwufu ilmun bi usuli yu'rafu biha islahul qalbi min sairil hawadis. Ilmu tasawuf itu adalah ilmu pambasuah pambarasiahan ati daripado karek-karek daki doso. Jo nan lain indak talok, zikir awak 1000 kali sahari, indak amuah barasiah ati. Dibaco awak kalimah subhanallah tiok ari ko, tiok bajalan digiliang ko sabah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lah anu mangecek tu, ibo basabah tiok bajalan, subhanallah, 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 kan. Tapi ndak ado ilmu tasawuf, ndak ka barasiah-barasiah ati awak, ka tetap kumuah je, tetap bakarapah je ati awak. Pambasuah ati ko apo? Satu-satu ilmu pambarasiahan ati adolah ilmu tasawuf. Batuntuik ka guru. Bajalan guru. Ndak bisa barasiah ati awak. Baco lah banyak zikir, baco banyak tasabih awak. Lai tasabih awak, lai zikir, ndak amuah barasiah ati. Tapi kadang-kadang ndak mangaji tasawuf, indak bazikir, ndak apo-apo. Kini ko lah dituka urang basabah tu, ndak basabah kini dunia urang. Kalau dulu lai tu, mampir basabah nan 33 tu kene. Subhanallah, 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 subhanallah. Kini ko dituka urang basabah lai. Tutak, tutak, tutak. Ini duo buah aja. Waktu naiak ka ateh, hambo Allah. Tu nomor duo. Ah, itu. Ado urang siko pakai tu. Mantap lah sabah tu. Tu jadi kalua urang malu, Pak. Ah, tu khususnyo lah urang lagi, ya. Kini bara, kini sia-sia juo lah itu main kini tu. Tu do kadang ketek sambia duduak, sambia bajalan, sambia tidua, lah itu aja sakiknyo. Entak, entak, entak. Batuka juo basabah. Ah, buliah. Diparalu hati ko barasiah. Dan paralu untuak mambarasiahan ati ko dituntuik ilmu, diulang, ndak sanggup, ndak bisa dituntuik ilmu tasawuf lai. Tapi wakatu manuntuik sakali tu je, guru ndak lamah. Nyo yakin ulang, eh. Lah mangaji ka Buya siko lah, alah dituruik Buya ko lah, mintak lah di mana. Lah kecek jo guru kito di siko. Tu lah anaknyo, anaknyo lah mantu lah, nampak tak? Ah, baulang, eh. Diulang taruih, diulang taruih. Bawirid tu maulang. Supayo apa? Supayo sampurno mahia. Sabab kalau ndak diulang, lupo awak. Nyo kaji paham ko, kaji tasawuf ko murah takicuah, murah tagarencang. Murah lupo, murah basabah. Jalan kalau lah lamo ndak diulang, ndak dilupo. Kaji lah lamo ndak diulang, yo lupo. Lupo. Jalan kalau lah lamo ndak ditampuah-tampuah, apo samak. Tu mako rajin ulang ko dapek ndak duo kali saminggu, ndak tiok malam kito ulang. Di awak lo ndak talok tu, tu talok, eh. Leh, apo datang, wak. Asa datang tu mano diterimo dek guru-guru lo dulu. Sa datang, wak, kaji tetap ulangan. Baduo ulang aja, sorang diadok aja dulu. Takah tu dia pituah dek guru-guru. Leh, apo datang, wak, manuntuik, tetap disampaian. Dipaulang ko tujuan mangapa? Supayo pasiah jalan pulang. Kalau ndak pasiah jalan pulang ko, Bapak Ibu, bisa-bisa awak lupo jalan pulang. Bisa-bisa awak ditangkok antu wau-wau. Iyo tu antu wau. Oi, iyo tu antu wau. Ado dalam cubo ditangkok antu wau siko. Ado dalam. Dulu ado carito dari Buya, urang nan ditangkok tu urang. Urang nan ditangkok tu urang ko urang mudo, urang baru-baru. Urang baru kawin, malam partamo diantanyo dek kawan. Capiang tu lah. Malam kaduo diantanyo. Malam nan katigo, kato kawan, "Lah, kawan-kawan, anu pulang ini, Bang." Ah, kato, eh. Ah, tiok malamnyo kawan manggaduah kanyang. Ah, ndak ado bakawan malam katigo lah. Malam nan katigo ndak ado bakawan ko, ha? Pulang. pulang kan ado sanjo. Kalau kini urang sudah ka baralek, ah, dek ko nyo jam 9, jam 8 lah tibo rumah mintuo, eh. Itu pikiran. Dulu ndak ado pulang sanjo, pulang lah jam 11, jam 12 ka pulang tu. Ha, takah tu urang pulang lah rami ari. Lah jam 12 baru ngetek dari lapau baru pulang rumah bini ko. Bara kali pulang baru tu? Partamo di kawanan, kaduo di kawanan, nan katigo, tigo kali pai baru. Ha, tigo kali pai, ampek kali jo pai mano, nikah. Ha, itu ampek kali. Tantu lo pasiah jalan, kan? Rumah mintuo tadi, rumah ko jauah dalam palak ni. Sabidang palak, dicaliak nampak lampu tu, rumah tu kamar den tu sabananyo. Nampak? Ha, lah jalan. Ha, jalan, jalan. Dulu nagari kan kalam. Listrik pun ndak ado, di rumah tu dah matogok den. Ha, jalan, jalan, jalan. Malati jalan tu, anu tu tibo. Lamo bajalan, bajalan, bajalan. Lamo bajalan, lati, anu tu tibo dicaliak. Rupo tampek awak baranti tadi tu. Ah, ndak baliak, di situ aja tibo, ya. Bajalan lamo, ya? Bajalan, jalan, jalan. Lah lamo, lah lati bajalan, rupo tampek mulai tadi tu mulai. Di simpang ka masuak dia mulai. Caliak rumah tu, ha. Nampak lampu tu, ha. Ah, diparatian elok. Ah, tu lampu, eh. Kamar sabalah tapi kalau itu kamar, kamar den, ha. Nampak cahayo kalua, ha. Ah, bacaliak elok, baco lah bismillah, eh. Lah ampek kali baulang, ndak yo tembus, ha. Bismillahirrahmanirrahim. Di nan mato ko, ndak dijam-jam atau urang bajalan marah lampu tadi, bajalan apa? Dicaliak mato tadi, bajalan. Ndak dijam-jam, bacaliak, taruih, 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 taruih. Lah panek lah bajalan. Lah, dia cari kuku di simpang tadi jauah, eh. Ah, tu nak sebut jalan. Ah, tu taguak tu baru nama. Rumah tampak, jalan tak masuak. Rupo dek lah latihan, takana lah gagah kawan di lapau. Ah, gagah kawan, kalau ado tajadi tajatuah di tangkuak tu, baru tu, ubek ciek bana. Aduh, dijunjuang siawa kotok. Bacari ko kawan di lapau, mano, Pak? Pi baa lah, iko lah lagu, iko lah pandangan lah, pulang dulu, tipo-tipo lah. Walah, dia. Tapaso buka sapato tadi, Pak. Buka sapato panjang, buka sapato. Dijunjuang sapato tadi, Pak. Dijunjuang sapato. Sarawa panjang, Pak, baguduang, Pak. Sarawa panjang, baguduang di tapi. Iyo, nak takah tu, neh, kecek kawan. Batelanjang, batelanjang gege, wan, eh. Ah, ambiak kamar-kamar, jalan di situ. Bang, kan ado tangah malam, jalan tu, Bang. Oh, jalan, Bang, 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 dicaliak jo lampu, lampu kamar awak tadi, Bang. Lupo lah laki bajalan, ndak jo tibo. Anu, dicaliak rupo di tampek mula tadi jo mulai. Ah, alah, lah, gue, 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 gue. Agiah lah, lah, gue, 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 pulang, Bang. Ah, pulang baliak. Dibaco na'udzubillah lai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dikamen-kamen malangkah lah baliak, ko di jongos ko tadi ko bajalan lo. Indak dikijam-kijam lah mato, ditunjuak lah lampu tu lai. Luruih salah, wah. Ah, bajalan taruih, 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 taruih. Anu macam ni. Kalau buliah kami tembak, ya. Lah latihan lo bajalan, rupo di tampek katinyo baru lai. Ayo, kasudahannyo lah sampai pagi, ndak basuo-suo jalan pulang lah. Lah latihan, lah tasanda jo sidi tadi, sidi lah. Sidi lo lah. Itu sama tahu. Yo, kalau Piaman ko, kalau sidi ko kan kalah nomor satu. Ha? Ayo, sidi lagi. Lah tasanda jo sidi tadi. Latihan, latihan, lah pulang. Rupo urang dahulu, mintuo ko, urang baba mintuo baru, namo jago pagi bana. Pagi jago lah dicari mangga, ka rumah lah palatok, ka rumah aia, pagi sidi, pagi. Rupo gesek-gesek, pagi ko, nampak sidi tasanda ukun pisang. Sadang manjunjuang sakotok. La ilaha illallah, sidi. Di ma lalok ko? Tarik. Cek ko mangaja pulang, ah. Lahia ka dapua, paruik ka tembak. Ah, aku carito. Oh, mano tangkuan tu urang tahu. Nak tangku jalan pulang, rumah tampak jalan nak basuo. Nan ditakuik dek awak ko ndak mahia baragamo ko, ha? Ndak mahia kaji paham ko, ndak mahia tasawuf. Ko ditangkuan tu urang tahu, bakato innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka pulang tapi jalan ndak jaleh. Tu kan nan meleset tapi kain bakato innalillah. Meleset je kain. Ado nampak? Bamacam-macam. Ndak nampak jalan pulang. Ah, di awak lewat takuik itu, ibu dan bapak. Tu mako rajin kito baulang. Ah, iyolah pangajian kito danga, untuang-untuang salamaik awak bakato, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ah, lanjut lagi tu. Nah, kan wari lah jan doleh sabagian awak ado nan lah latiah. Ah, ko tantang kisah Isra Mi'raj kan lah tamaik. Kalau buah banyak sangenek lah kalua lah. Buah pado bategang-tegang wak, nan nak batambuah ado, nan nak sudah ado. Rancak wak sudah ado lah dulu, rancak capek sudah, pun lambek sudah. Suaro tahan untuak malam bisuak bisa lo doyak baliak. Ambil pasal kini abih tu siko jadi bisuak lah parau. Bogolah satangah parau lah. Di untuang dapek awak barakaik syafaat daripado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mandangakan sajarah Isra Mi'raj pado malam kini. Anak kito ambiak buah di sinan. Ha, pareklah. Oh, parapeklah jalan untuak mampanamui jalan pulang kapado Allah. Pabanyaklah untuak manamui guru, barasiahan jalan awak untuak ka ditampuah wakatu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Talabiah takurang Bapak Ibu, takareh jo talunak, tabanyak atau tasangenek. Kalau ado nan sangenek kecewa, ambo minta maaf. Ado dek talabiah jo kecewa, lamo na wayah bacaramah, candu na caramah. Lalu jo sudah-sudah, ambo minta maaf pulo. Karano ndak ado disangajo. Di talabiah takurang, takareh talunak, tabanyak tasenek, banyak maaf, aia ka masuak puaso. Lemo maaf lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.